FS kalaban ko din na. Hindi mag-BA kayo nito. Wala kayo mapapala dyan kay Tendo boy. Tangina wala namang galaw yung tanga niya kahit sa Ba't nag-FS yan? Di ba brawler yan dati? Ba't nag-FS yan? wala ang galaw eh. Hindi, okay lang yan boy. At least tayo yung hinahabol. Okay yan. Painitin mo lang lalo. Tapos nawala yung poke. Masakay yan, okay. Sa tangina ko, kasama natin dito yung iba. Okay, galaw. Sige, nandito yung ano. Nandito yung party nila bang isa. Gago, hiwalay boy. Hiwalay sila bis. Tara makro, galaw tayo. Tara banggay natin pre. Wala yung mga nakakyo sa chaos boy. Tara, galaw tayo pre. Kaya ito Wala, compress ka, wala rebit. Pa-rebit nga baby. Tara, galaw. Kanan. Kaya ito bis. Ready slow. Hawk slow. Kaya bang gato ready slow. Up. Ready combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Makakaro, itong Itachi Ito, ready slow. Up. Alis ka dyan, Nix Ready 1. Up. Makakaro. Tara. Bangga natin sa makapal pre. Dito kayo Ito, ready combo. Up. Siguro to. Ready 1. Up. Ready. Ito si Lando. Ready chain. Up. Kay Lando. Ready slow. Up. Think natin pre. Atras muna konti. Ito, ready 1. Ito muna. Ready 1. Up. Makro. Up dito lang Dito lang muna. Tara makro ko. Tingnan sa makro pre. Tingnan sa makro ko. Sige. Yung banggato wala mo. Ito ready 1. Up. Wala yung mga naka-accuse sa boy. Chaos. Nandito sa kulay natin. Nakakala lang. Apa lang. Rito at galaw. Galaw. Ready slow. Up. Atras. Wag yung tiray. Sayang. Naging dis lang boy. Makahanapin natin yung Nimrod. Wala. Pakapal. Nasa green. Wait lang. Tara, 3. Kontra baba. Makro. Wala, basta sila bis. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Atras na, after 1. Atras na. Tayo na yun dyan. Tara, makro. Tang, ina mo, pinagbibigay tayo, bis. Nagtayo yung mga FS dun. Dito lang. Tara, makro ko May miss tayo. Tara, galaw. Makro, miss tayo. Ito, ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Simugi Ready, slow. Tang ina mo. Okay, ingay, slow. Wag. Nixi pala, makro, kanan. Nandito lang. Dito lang. Tang ina, hindi makalapit si... Wala nag-emit. Wait lang, emit muna tayo, boy. Compress. Emit 3. Ito talaga lang. Ito, susungit to. Ready, chain. Up. Makro. Ready, 1. Up. Makro. Dito lang. Galaw. Landi tayo. Dito. So, ready chain. Up. Ready combo. Up.
Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Makro. Yan yun naman yung mga nakareso. Makro lang. Babalikan na lang natin yan. Makro lang. Tara, 3. Miss na isa. 3. 2, 1, tara balik. Ready. Slow. Up. Makro, ready. Dito, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Makro. Chain, up. Nasa ship re, oh. To, baba. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, isa pa. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Makro lang. Ito lang. To, wag na. Makro. Fix. Namatay si Bugok. Teka, Jungkook. Nakagalaw na kami. Makro. To, patay mo yung cloud stripe, oh. Slow up. To, ready, chain. Up. Ready, 1. To. Triple ko lang to. Ready. Patay mo na, Maki. Hindi nagpapats yan. Patay mo na. To. Lando. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Makro. Baba tayo. Ingat ka, Nick, ha. Kakulay namin yung archer. Ito, sa Chiro. Comboy mo na to, Maki. Wag. Ito, chain. Chain up. Wag. Diyan, hindi tayo babanatan yan. To, ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Makro, balik. To, ready. Chain up. Ready, 1. Up. Makro. To, ready, slow. Up. Multo pa. Angat. Wala. Patay mo na lang to si Tonton, bis. Wala na. Basta. Okay, patay mo na to si Tonton. Ayun. Makro. Ito. Slow ko to. Ay, slow na yun, ha. Ay, nag-bis. Die na, bis. Sige, habulin mo. Pabiya ka, bis. Ready, chain up. Ako. Miss tayo. Tara, galaw tayo. Ito, sa Chiro. Combine mo, Maki. Okay. Ito. Kanan. Ready, chain. Up. Sa akin pa na punta. Hindi pala nagpapats yan. Ito, ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Nice one. Okay na yan. Okay, tara, Makro. Ito pa. Miss. Sino meron? Tara, galaw. Ito, ready, slow. Up. Pakibigay ako ng Sera. Madam Hilda. Ready, 1. Up. Nagiging na base. Ready, combo. Up. Ready, chain. Tapos si Tonton, no? Papapasok lang. Okay, patay mo, Maki. Pops tayo dito. Tara, galaw tayo, base. Emis mo, base. Sige.
Kanan, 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 kanan. Wala na naman. Up, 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 up. Hindi tayo gagalawin yan. Wala nga tayo. Ipit sila doon. Kanan, kanan, kaliwa, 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 kaliwa. Kaliwa, nasa bakal na naman to, pre. Angat sa bakal, ah. Angat sa bakal. Ito, patay mo na to, sungit, bis, oh. Makro, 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 makro. Itong Elio. Ito, chain. Up, Boruto, base. Ready, one, up. Okay. Ready, slow. Up. This one. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang, himit muna tayo dito. Dito lang, ready, chain, up. Ready, one, up. Ready, combo, up. Hindi na ako tatalon dyan. Ready, chain, up. Ready, slow. Dito lang. Kayo pabling muna, boy. Pabling. Dahil nyo, ready, slow, up. Tabal na, pre, ah. Nakakaro. Nakakaro. Itong Itachi, oh. Kuha ni Eli. Emit tayo, ah. Makaro, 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 makaro. Ito support mode, oh. Ang ina na ito. Ito, combine mo nga ito, Maki. Combine mo yung C. Ito, itong C. Combo. Ang ina mo. Hindi. Ready, one up. Ito, magago. Ang ina mo. Ito, chain up. Ready, slow up. Dito lang, dito lang. Makara. Ready, one up. Ready, chain up. Ayan, may isa. Makara lang. Pabiin niyo muna yan bago natin ano yun. Okay, dito lang. Dito lang. Ayun yung Illuminati, Maki, oh. Tayo mo. Atras. Ready, slow, up. Ready, chain, up. Ready, combo, up. Wag na. Lail pala nasa likod niya. Makro. Alubog ka naman, Gok. Makro, mabol boy. Ready, slow. Low. Wag. Dito tayo sa labas, best. Dito sa labas, nakabihi tayo, eh. Sa labas, tara, ready, combo. Wag. Makro ko lang. Kung hindi pinatay si Ten Dogs. Pasok kayong green, yung mga namatay. Nandito pa pala si baby. Dito lang. Sige, dito lang. Makro, atras. Para nakabihi tayo, pre. Makro, balik. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, run. Up. Gago, naipit kayo, no? Ready, chain up. Ready, one. Up. Ready, combo. Up. Makro. Tingin. Kahit anong gawin mo, blow, tanga. Tara, baba tayo, bis. Ito, combine mo sa tonton, bis, oh. Tanga, ina ni Bugok. Hindi na nakauwi dito. Hindi ka ba marunong mag-opreso, Gok? Para ano, makatakas ka dyan. Hanip ka, tas on mo na lang ulit. Ang ina ka, di ka na nakawala doon. Makro, ready. Dami kaya nagre-reso dun. Gagi, opreso ka, base, tapos magtanggal ka na ng opreso pag nakasabay ka na sa amin. Pindutin mo yung menu. Ito, ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. Kay Barikat. At least, alis ka dito, Nixia. Ready. Maikli ba ka sa amin, bis? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Wala na pala tayong P. Tang, ina mo. Ready, chain up. Dito lang.
Ayan, nakakataog sa palitiyo natin, gago. Nakaka. Okay. Wala. Ba? Ay, Mitch. Tara. Nakara. Dito. Silip tayo base nila base. Yun o, ready slow up. Ready chain up. Ready one up. Makara dito. Ready slow. Slow up. Ready combo. Atras. Sinday ah. Mga kayo. Ready chain. Up. Sayang. Dito lang muna. Tara, ikot tayo, pre. Ikot tayo. Stops. Sabi sa, gigirin tayo ah. Stops. Bill. Stops. Sagot pa na? Ay, miss tayo dito, miss. Wala kayo sablo eh. Ito. So, ready chain. Chain. Up. Pwede na. Bago. Patayin mo ano. Nakuha na kanina. Nakara. Ano? Pinaklas ko nga, boy. Eh, wala mamaklas eh. Ano makaklas natin? Wala na yung Nimrod. Lumabas yata. Ito. Si, ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Oh, ayun. Ready. Chain. Nakara. Ready ka tayo. Makara. Best tayo na. Go. Tawag na si Bugok. May sariling mundo yun. Bababa dun si... Ito, kaliwa. Ready, one up. Ready, chain. Chain, up. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. Ready, slow. Up. Ayan. Kailangan napatay natin dun. Gok! Tang ina mo, asan ka na? Pauwi na si Animal ang puta. Wala tayong BL, pre. Minto. O, tang ina. Makara. Ready, slow up. Ready, one up. Gago. Ready, chain. Ito lang. Chain. Up. Ready, one. Dito lang. Kaya nila lumabas eh. Nakakaro. Ready, slow. Tara, 3, 2, tara, ready, slow. Up. Ready, con. Combo, up. Ay, gago, namatay ako. Wait lang, nakapresto ba ako? Diskarte kayo dyan, pre. Pasok ang pula. Pasok tayo pula, Kitty. Gok, kaya mo pa?
Okay. Salubong kayo sa amin, bro. Kanan daw kayo. Sakay, boy. Saan sila? Dito, dad. Dito, dad. Nandito lang kami, dad. Dad. Yes, repeat, please. 3, 2, 1, talaga lang. Nakakarap. Daw, tayo na yung maganda. Tapay. Diretso kayo, boy. Diretso lang, boy. Diretso. Diretso nyo. Wala tayong aso. Pinatay nila yung aso. Bumalik sa kanila, boy. Semit. So, patay mo, tama kayo. Makara. So, ready, slow. Up. Ready, 1, up. So, na-delay siya yung aki. Makara. Napupunta kay ano, gagi. Chain up. Ready, slow. Up. Makara. Makara. Pupunta si Kobe, ready, slow up. Tangin na mo, pumortal ka na. Diba? Tara, makro. Makro. Kanan. Kasi nga lang yun. Sir, 3 minutes. 3, 2, 1, talaga lang. 2, 4. Pwede na yata. Ready, combo up. Ready, 1. Up. Ready. Game. Up. Tara, baba tayo. Yung bill pa pala. Ready, slow up. Ready, 1. Wala, napatay na. Baba. Dito lang, sa baba lang. Tara, 3, 2, 1, tara nga. Kaliwa. Emit muna tayo pa. Emit muna po. Tara, wag na. Nakara. Masok tayo base nila. Wala. Hanapin natin. Makara. So, ready. Chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow up. kapal lang ano dito. Kapal lang bolt dito, tsaka reverse. Gamit mo na tayo pa. Balik. Hindi tayo ma-anli ah. Makaro. Saba tayo. Nakara. Papunta na dyan sa base namin. Yung likod ha. Stay slow. Up. Ready. 1. Okay, dito lang. Ready, 1. Wag na. Di lalabas talaga makaro ko. Ito. 3, 2, 1, talaga lang.
Combine mo to, Maki. Combine mo, Maki. Okay ba? Ito, itong Botowski, oh. Botowski, combine mo, bes. Combine mo. Combine mo, sisingkan ko. Ayaw, ready, chain. Up. Alis ka, Nexi. Ready, combo. Up. Yun lang. Wala yung mga FS natin. Iba yung nahabol, pre. Slow muna. Tara, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Ina kasi ni Nixie, nakaka... Tara, ready, combo. Tara. Didilig ako. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Tara. Nagawa nyo kasi, boy. May sarili kayong... Ano, boy? Nagkakaman base. Tado kayo lahat. Dumiretso kayo. Spam lang yung macro ko. Nakakaroon diretso tayo, Maki. Ayun, napatay mo na yung Maki. May danan lang. Hayaan mo sila, boy. LS muna tayo, pre. Gala. Iba tayo, boy. Anan. Ito, tayo mo na to. Combine mo. Tingnan mo, nawala. Tingin-tingin. Okay. Emit na. Ready, chain up. Slow ko muna. Slow na yan. Ready, 1. 1, up. Ready, chain. Up. Then endless. So, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Meron pa ito. Wala tayo. Ito lang, boy. Ito lang. Balik tayo sa business. Ay, miss na isa, bes. So, ready, chain up. Ready, slow. Up. Tayo mo na ito, Maki. Wala. Makro. LS mo na, boy. Miss na isa. Wala, balik. Ito. Abot ako to. Slow ko to, ah. Ay, slow na yan, ah. Ready, 1 up. Makro. Okay. Makro. Okay, pag inabot yung slow nyo, ah. Okay. Tara, ready. Bante. Triple ko. Ready, chain up. Tara, miss tayo. Tara, 3. Kalawa. Dito si Kobe magtatago. Ito, Coyote ko. Okay. Ay, wait muna tayo. Tara. Ulit ang cutie, 7. 6. 5. 4. Abuli mo to, Maki. 3. 2. 1. Pwede na. Emits naman na tayo dito, guys. Paubos na emits natin. Tara.
Pasok tayo base nila, pre. Ito. Kaliwa. Ready, one up. Okay. Makro. LS best. LS. Tara. Uy, ito. Kana. Hindi mo kayo babanatan. Damage mo na tayo. Ito, dami ako. Wala. Parang pa nyo lang ako, press. Ligo. Lakoy. Kaya chat ko. Tara. Oh, patayan tayo pag nagkasalo mo. Kailang kalaban. Ano, ready slow up? Ready combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Slow. Up. Atra, makro. Ready chain. Up. Tapa, ready combo. Up. Ready one. Up. Ready chain. Up. Ready slow. Up. Ready combo. Up. One na lang kayo kids. Ito. Ready slow. Slow up. Ready combo. Up. Ready one. Tara. Green kayo. Ito, chain up. Baba tayo, pre. Remix tayo sa baba. So, ready. Slow ko lang to. Slow ko na si Kobe, ah. Ready, chain. Up. Ready, one. Up. Gago, nag-log out. Dami ng ang pa-pride nyo naman. Ready, slow up. Gago, nag-log. Nag-serverless ang puta. Ingat ang puta sa server. Tangina. Balik, mag-green. Tawa ako dun, bakit nawala ito, tutukan ko. Nag-server list na pala, puta. So, ready. Wait lang. Tara, makro. Ready. Combo. Up. Makro. Ito, mga kayo. Chain, up. Dalawa lang tayo. May combo ka ba? Makro. Tara, pasok. Kaliwa pesto, ready, slow. Ang gago, base pala natin dyan. Putang ina, bobo mo, Jer. Makro. Alerto na sila, boy, oh. Tangina mo, 60 kills ka na naman, nakasunod na naman yung aso, gago. Dito na mo, emis tayo. Lala, gago. Ready, slow. Low, up. Yung si Pogi, oh. Ready, one up. Ready. Okay. Makro. Yan na, ready, chain up. Ready, one. Namatay. Ibab tayo, boy. Unat, to. Ready, chain up. Ready, slow. Ulit lang, base. Dito lang.
Wala nang multo eh. Okay, sunto tayo ah. Ready, slow. Dikit kayo konti. Tara, balik tayo, pre. Kanan. Miss lang muna, boy. Tapos si Madam Hilda. Paagal naman humabol ng aso natin. Baba, pre. Dito nga, compress nga tayo. Diretso kami makikaliwa kayo nila Madam Hilda. Diretso kami, tapos kita-kita tayo sa taas ah. Miss isa, tara 3, 2, tara diretso tayo. Kaliwa ka, Maki, kaliwa kayo. Kaliwa kayo, tignan natin kung sino habulin. Gago, ikaw yung habol. Panday sa'yo yung aso, gago. Dito muna natin. Ito, gago, nasa base ko sila ate. Dito lang tayo, pre. Ayun, so tira, ready, chain up. Ready, 1 up. Ready, di up. Ang ginagawa ni Kitty doon. So, chain up. Tawsaw na lang muna tayo dito. Wala rin naman tayong wala ng multi. Support mode, friend, di nagpapats. Oh, gago ba sila dun? Ready, slow up. Huwag na. Oh, ina mo, dun sila. Saan wala? Sila Noxy pala nakawan ko ba doon sa chaos ang puta. Ready, slow up. Ready, chain up. Ang ina mo pala si Mugok. Ready, 1 up. Rest niyo si Mugok. May reso kayo. Ito, ready, slow up. Ready, chain. Chain up. Epis tayo, no? Ready, 1. Makar lang ha. Baka tayo tulak ah. Manipis yung nasa gitna. Ayun, ready, stop. Dito lang. Oh, kunat ng cloud. Oh. Ready, slow up. Mamatay ako. Ready, chain up. Go. Ready, slow up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up.
Hirap pumatay dito. Guys, wala na kasi ulti. Eh, ready. Dikit ka dito, boy. Hawak, lowest. Ready, slow. Yung dalawit ah. Okay. Galaw lang dito. Ayun, slow up. Gagagag. Ayun, slow up. Sayang. Ready, slow. Slow. Up. Agagagagagagagag. Ready, slow. Up. Sorry daw. Here. Ayun, chin up. Ready, one. Up. Ready, slow. Ready, slow. Slow. Slow, slow. Slow. Up. Tawagan. Atin pala yung ADS na yan. Sundot-sundotin ko ba yun? Ready, chain up. Ready, combo. Ag. Okay, kalo kayo boy. Okay, sumungkit kayo, Liz. Kuya mo, sa akin. One. Paaking na kayo. One, no? Alam nga. Patay dito, pre. Ayan, boy. Ito na ako. Bill pa. Wala na yung asa sa atin, boy. Oh, dikit, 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 dikit. Ay, hindi, nandiyan pa. Pinili mo? Putang ina mo, inabot ako ng kayo next. Hindi na kaya. Yes. Nagaw. 1 minute na. Salbahe. Sa place na lang. Ano ba dyan? Natating business na. BL, sasabihin ko lang. Ayun na. Juan, isa ko tayo ha. Juan. Juan. Tangina mo, biniiyak ko! Tangina mo, biniiyak ko na sa gitna! Oh, tangina. Tangina mo, biniiyak ko doon sa gitna, gago. Wala na rin to. Okay na to.
Sige na si Maki. Basta't wala lang V yan, no? Putang ina mo. Ayam. Kick yam. Nice, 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 nice.